ton di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jahoba, ende naim baru, ainunga di pabahen ibana, akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna, diadopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para sirohan na sumurung, dido hatamdo, ikon manaon hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana, tuhasangapon, sai parohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami, di haporseaon nature, asa tetong makirim, di haheon, dohot dihasanga pon sogot silehononmu, tu akan naporsea diho. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu kantate sadarion, nanienet sian patik paduahon, dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang, dohot di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na ditoru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhon ni hadatuon, jaladang jadi pos roha diugasan homitan. Olat ni ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian tuhata debata.
Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata, tapaunduk marohata, martangiang mahita. Ale amanami, jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardinggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng nado asini roham. Sai parmuati maroham di hajaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami, ai jot-jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami aho ale Tuhan debata hatuau nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Yesus, roh mahamu tuau, hamu akan aloja jalan nasorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu masian au, aina lambok doau, jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augakku, jalan naing dohot do nahu haporsanhon. Hasangapon madi debatana di ginjang. Amin.
Kor perempuan.
tajahama tani tuhata, turpuk ni ari mingguon, nani enet sian epistel, pangukapon opat, ayat walu, sahat rodi ayat 10 sada, tajahama amanginang margati sorin. Adong diganu parngoluon na opati, onom habong-habong nabe na marmata do nasida humaliang, dohot di bagasan, dang maradian nasida arian dohot borngin, mandok nabadia, nabadia doho Tuhan debata, si gom-gom saluhut na naung adong hian, si pangolui na naeng ro. Disi di lehon aka parngolui hasangapon dohot hamuliateon, dohot hamauliateon tuibana, nahudul di habangsai, namangolu ro di saleleng di lelengna. Jalo manukap sian situa na 24 di jolo ni nahundul di hababangsai, di somba ma pangolu saleleng-leleng nai, di piakon ma tumpal nasida tujolo ni habangsai, huhut madidok. Ale Tuhan di batanami, natama doho manjalo hasangapon, dohot hamuliateon, dohot hagogoon, adi topahodo saluhutna, hinohon nilomo niroham, do ubahen menjadi akai jala tartopa. Olat ni ido sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Kor saroha.
tahati dakko ma paha porseautai, songon na hati dakko ni dongata sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tanuon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, naga begabian si Anton di Porbadia, andorang suhabuguan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumon ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hao pinor silang, na tuat tuban na toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai, suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi Porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangolu do sogot daging halak nau mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Kantate, tanggal 15 Mei 2022. Marede Mahamu di Jahoba. Naparjulu, goarni Minggu, ia goarni Mingguta sadarion, ima Minggu Kantate namar lapatan edde hon hamuma di Jahoba edde nai baru tersurat di Psalmen siap lalu ayat sada. 2. Partangyangan Bajar di Patupa di hari Selasa tanggal 17 Mei 2022 mulai pukul 20 WIB di A. Banjar Kapung Prigi, Parjamita Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH, liturgis Amang Sintua Ios Simanjuntak, di Pamasa di Sopo Praja. B. Banjar Bendi Peninggaran, di Bagas ni keluarga, Nani Buru Hutapea, Maringana di Jalan Delman Utama, nomor 40 RT 012, RW 09, Kebayoran Lama Utara. Parjamita Inang Pendeta Jojor Boru Pardede MTH, liturgis Amang Sintua Yansen Pasaribu. Pinangido tusude ruas na adong di Bajari asaro maddohoti partangyangani. Tolu. Perayaan Paskah dohot partangyangan bulanan remaja. Perayaan Paskah dohot partangyangan bulanan remaja di Patupa di hari Senin tanggal 10 Mei 2022 mulai pukul 10 WIB di Bagas ni Amang keluarga JA Situmorang Inang S Boru Gultom dalam kurung pendamping remaja. Maringanan di Jalan Pandaraya RT 03 RW 005 nomor 62 Pondok Ranji. Pinangido tu sude remaja ni Huriata
dohot parsiajar sidi asaro maddohoti pertangyangan remajai. 4. Pemilihan pengurus seksi Naposo Bulung dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022 mulai pukul 20 WIB maringanan di ruang konsistori ni Garejatta. Pinangido tu Naposo Bulung ni Huriatta asaro maddohoti rapoti. 5. Priorisasi kepengurusan seksi Dohok Bajar. Perhalado ni Huriatta nunga menetapkan tanggal pelantikan kepengurusan seksi Dohok Banjar di hari Minggu tanggal 20 Mei 2022. Pinangido tu tiap-tiap seksi Dohok Banjar asa pasahaton daftar goar kepengurusan melalui dewan-dewan Dohot sekretariat ni Gerejatta. 6. Retreat Punguan Ama. Punguan Ama ni Huriatta patupahon retreat di hari Jumat, Sabtu, Minggu, tanggal 20 satu tanggal 22 Mei 2022. Maringanan di Cimacan, Pale, Jawa Barat. Pinangido tu sude Punguan Ama ni Huriatta asa mendaftarkan diri melalui sekretaris Punguan Ama. 7. Alat pengukur suhu. Mulai sadarion tanggal 15 Mei 2022 alat pengukur suhu non sentuh atau thermal scanner nunga di parade di jolo ni pitu masuk Gerejatta. Pinangido tu ruas nanaing memasuki ruangan gereja asa parjolo mengukur suhu nabi. 8. Ruas Natabba. Mulai sadarion Minggu tanggal 15 Mei 2022 nunga di jalo gabe ruas ni Huriatta. 5. A. Keluarga Mahisa Dian Diptia Riana Yulianti Boru Sijabat maringana di perumahan Taman Kedaung Jalan Melati Raya B1 nomor 13 Pamulang Kedaung masuk Banjar Jurang Mangu Pondok Aren NPJ 1980. B. Sahalak Namar Baju Namar Goar Indri Gita Margaret Boru Sigalingging maringanan di Jalan Purnama 1 RT 05 RW 04 nomor 54 Parung masuk Banjar Cidodol Parserahan NPJ 1062. Dipersilahkan berdiri. Ya. Mau lihat ya, Mak? Sia. Penerimaan tata usaha. Sehubungan tu pengunduran diri staf tata usaha 2. Gerejatta membuka lowongan
turuas na bersedia mengisi kesempatan ini, dohot syarat sebagai berikut. 1. Ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. 2. Bawa Manang Boru dang dope marhasohotan. 3. Marumur 10 tahun sahat tu 20 tahun. 4. Pendidikan terakhir min D3 jurusan informatika atau IT. 5. Bui mengoperasikan komputer di boto MS, dohot Word, Excel, PowerPoint, Zoom, dohot na asing. Batas waktu 2 minggu mulai siat tanggal 8 saat tu tanggal 22 Mei 2022. Tambahan nomor 10. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022 jam 10 tolu kunjungan ke lembaga permasyarakatan Cipinang melalui Zoom. Namar jamita Amang Pendeta Jepri Sitindaun. Liturgis Epanglis Wilfrid Manurung. Songonima hujahahok kami tiktingon tuhat tama nama masuk hita salhuna. Horasma. Horas. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namar pungu di bagas joro ni debata di bagasan tikion songoni namangi huton parmingguon di tongani bagas tabe barita nauli nasahat tuhita di minggu kantate di bagasan sadarion imananienet sian buku 2 Musa 15
Mamuka sian ayat 10 sia, sahat rodi ayat 20 sada, songonoma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Ai bongot tu bagasan laut do, hodani raja parau, dohot akka huretana, rodi parsihudulna. Jadi di pasuang Jahoba ma akka aek ni lauti, mangalikupi nasida. Alai anggo halak Israel, mardalan dinamahiyang donasida, di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiup si Miriam, boru panurirang, iboto ni si Aaron, odap sada di bagasan tanganna. Jalaruar sudia kaboru-boru, marudur-rudur, mangihuton ibana, masitiop odap nabe. Jadi marede taripar si Miriam tunasida, marede mahamutu Jahoba, ai marmulia situtudo ibana, hoda dohot parsihudulna, diusopon tu bagasan laut. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hata namar pungu di bagasan tikion, goar ni mingguta sadarion, ima minggu kantate. Kantate kotakas dodohonota dan elemah dipudiate. Endeho kamu mah, ende nai baru di Jahoba sada. Endeho kamu mah, ende nai baru di Jahoba. Ahado ende nai baru. Nani dokna dison amang dohot inang. Nagabe ikon mangarang lagu nai baru dohita, laho edehonota. Manang nagabe menggubah syair lagu hita, laho edehonota. Manang mangedehon aka ede nasoheado pe diedehon jolma. Alai aduneng dohononna amang dohot inang marhite minggu kantate majohi ta asa marede ede. Mamuji-muji debata alani pabahenanna, alani pangurupionna, alani panarihononna, jala alani haluaun, na pinatupani debata, na tahilala di bagasan ngoluta, siganu pare. Alani yamang dohot inang, ede nai baru ima songon responi imata doi, responi hapor syauta doi, marnida manada pabahenan ni debata. Di bagasan ngoluta. Ido molotaida nakanin. Di pesalmen siap lalu ayat sadai sanido dikutip. Didok disi,
Ede ho kamu ma di Jehovah ede nai baru sada. Anunga di pabahin ibana halongangan. Nunga ditipahi siamun nai. Doho tanganna nabadiai ibana. Asaido na taida di bagasan turpukon. Amang dohot inang holong. Dohot haguguon ni debata. Ido mual ni panidangion. Dohot puji-pujian ni si Miriam. Dohot akan atau ropi. Di patu begihon si Miriam donakanin di bagasan turpuki amang dohot inang. Pabahenan ni debata naung paluahon nasida. Sian parhatubanan Mesir. Sian odam-odam ni Raja Parau. Sian dalan nasubui be adong dalan. Alai di palua de bata. Lapatan na dakolan. Namang edehoni be makilala. Sengod dia jauba patupahon hamonangani. Alai nunga dohot na ubegesa. Manada hagugon dot huaso ni debata. Dakolan na marnida na masaibe na dapot las ni roha. Alay nung ngadohot na ubegesai gabe sitidangi. Disaluhut na pinatupa ni debata. Asa edei panidangion do. Asa marnida ng akka na toropi. Marbinege, maboto, makilala. Akka na mabege. Edetay. Respotay. Panidangyotai. Walaupun mereka tidak melihat dan merasakan. Alai melalui edeta. Melalui respon di haporsyaotai. Di idanasidama. Di haporsena sidama, di hilalana sidama, pabahenan ni debata, di bagasan ngoluna. Dohot na sida dapot las ni roha. Asa nang ngoluta amang dohot inang ngolu na maredde do. Apalagi huria HKBP ate. Baolo si patahira pesti palate na amanginang. Moladong 12 kor di huriai. Molo-olo diatur. Sian marturia manang huria mauliate. Olo si patadangolo iko pegi do haminin na. Iko siang do hamin na marsigulu pegi do siang. Botari dangadong. Akhirnya hira festival makan. Alai buhado hita. Di paredet tahi. Asa sudi mabege. Dakola di parminggu pagi. Dakola di parminggu siang. Alai nang taruli do. Dohot di parmingguon botari. Asa ngoluta huriata. Huria namarede do. Alani gulmit ni ngolutao do edeta jalata edehom mangolutai. Hidupmu adalah nyanyianmu. Dan nyanyikanlah hidupmu itu. Edehom mangoluminang amang. Jalahangoluhom ma edemi. Karena hidup kita adalah hidup yang bernyanyi. Gulmit ni Pakkanguluhonota ido edeta nagabe jamita na mangolu. Molo tahanguluhon saluhut nai rapon tuhatay. Ido ede na mangolu. Molo tahanguluhon. Lapatan na amang dohot inang. Ede nai baru dang soal solmisasi.
Edenay baru dang soal, uli suaraku, manang nasouli. Edenay baru dang soal, saya bisa bernyanyi atau tidak bisa bernyanyi. Alay bohado ngolukon. Mangedehon edenay baru di pabahenan ni debata yang senantiasa baru di dalam hidupku. Alani doa mang dohot inang. Atong molodang soal solmisasi. Unang mabiar hamu. Molo adong punguan. Ay masuk mahamu punguan parari Kamis. Innate tu punguan paropuan. Buado bayeno ninang guru inang padita. So huboto maredden na. So maloaw mareddenin na. Malodo hamu maredden nang. Dan gabi paredde di gereja be. Gabi artis na mahamu. Ate, bukan mencari siapa yang pandai. Tapi bagaimana kita songonan idok ni paropuan naking. Endehon ma ale Jahob, endehon ma ale tondikku ninda kan. Endehon ale tondikku ima taringo tu pabahenan ni Jahoba. Toditaido mangedehon, bukan hanya mulut kita, walaupun mulut kita juga harus maka tidak menyaksikan alai todimido, roham, ate-atem, todim, maka tidak kon pabahenan ni debata. Alai sotung didoa kelansian nona te amang do inang ay lansia nang festival do tahe. Festival, sotungin nahamu museate. Edo inang padita dang pola record denggal solmisasi na sotungin nahamu. Ya, namanya kita bernyanyi ya untuk menyaksikan maka tidak kon pabahenan di debata, kita juga harus mempersembahkan yang terbaik ya manginangnya. Ikun persembahon otta dona terbaik. Nang pedang mengejar juara hitate. Olah semangat munai pedisi. Ya manginangnya partisipasi munaipe hadir sian kontingen yaitu HKBP Kebayoran Lama indang ngetor merto papi ba ni bereng musehamu marseragam haduan ate ya molo juara nai nomor sekian mai alai hasadaun ni rohatta do hasadaun ni rohamuna do alani di guru pe. Ate inang Esther dohot inang padita BMT na mengajari inang apa tantri juga yang mengajari lansia. Sotong pitor muruk kamu molo dang boy nadadai dang tolak ni lansia benadanai ya molo di baik kamu sa oktav mungkin hanya 3/4 oktav nama boy ya tidak bisa. Ya unang pitor muruk kamu ate ina matolak na. Tang sungon na jului be. Boy paksaw no. Dohot idok kamu ate mabuat hos anin nahamu. Dang boy be mabuat hosa. So tung mago hosa nai. Ate. Dang mencuri hosa hudok ko ninang mabuat do. Molo mencuri no lampara lam mago hosa nai kan. Dang tolak nabi. Alay semangat naima maka tidak kon. Marhite ima suara. Marhite ima nakanin sa tabihita ama nami na nami pamangatai. Hati dakon mah. Asa dibege akan atoropi. Dibege sude akalansia distrik HKBP Distrik 8 Jakarta panidangion ni lansia HKBP Kebayoran Lama. Ido narumikot amang dohot ina. Alani ahado na naing dohonon na tuhita molodidok naking topik ni mingguta maredi mahamu di Jahoba.
Marede mahamu di Jehovah. Na parjulo sahali neng dohonon na do amang do inang debatado natuk paluahon hita. Taida maamang dohot inang. Sungod dia na masa di bangso Israeli. Molo sumurut di nang haruar na sidasian Mesir. Habidang ikhlas Raja Parao paluahon na sida. Dilupa do na sida muse, dilele, disoro na sida. Asamulak muse tu Mesir. Alayado na mas amang do inang. Molo sumurut na sida tu pudi. Bunuon ni, parangan ni Parao manang soroon na manasida muse, mulak tu Mesir. Alay molo tibungon na sida do lau rarai. Hamatean adopan na sida. Bagaikan makan buah si malakama. Mundur hamagoan, maju hamatean. Dan adong bedela namang do inang. Tidak ada jalan keluar menurut pikiran ni jolmai. Dan adong bemati na mahita di son. Ay nung nga terhalang belak kata ala ni lau raraon. Mati di son na mahita. Nasongoni pikiran ni nasida. Coba kita bayangkan amang dohot inang. Songoni pakilalaan ni imanakanin bangso Israeli. Di namardalan pat nasida sian Ramses tu Sukot. Budang na 600.000 halak. Coba kita bayangkan amang do inang 600.000 halak mereka berjalan. Alayah do namasa. Ternyata dang hamatean. Ujung ni ngulu ni akanan yang sian ni debata. Alai dibuka debata do dalani. Dibuka debata dalani tangan ni debata manopang madopang aeki jala tangan na nagogoi gabe dorpi. Gabe boy mardalan. Bangso Israeli di tano namahiyang 600.000 halak. Mulai sian borngin sahat na manugot mardalan na sida. Bayangkan namang inang 600.000 orang. Dibuka di batadalan yang tidak bisa dipikirkan oleh manusia. Ay hamatean namanin na rohana sida. Tapi Tuhan menyatakan tidak. Haluaod do dihamu. Hangoluad do di bangso. Hasian nai. Napi nilit nai. Napi naruar nai. Ala Raja Parao dohot Mesir. Musuh ni debatadoi. Au do marporang do pak kamu. Asal mahohom hamu ninda kan. Asal mahohom hamu. Au do marporang. Au do mabuka dalan. Au do paluahon. Asaido na taida amang dohot inang. Los disido patar hagogoon dohot holong ni roha ni debata nasosiat tu pikiran tu roha ni jolma di dalam nasopoli alai dibuha debata do dalani dinasida. Luar biasa amang dohot inang taida disi asa boydo nang masaon di bagasan ngulutta. Dan adong bejalan keluar. Di masalahnya kaya nak kotai. Nama baju rohata. Nama bay sopol pikirata. Nama bay mungkin tercemar guarta amang doot inang. Dia do dalan na baenon.
Setiap permasalahan pasti ada jalan keluar. Danga dong jalan keluar yang tidak diberikan oleh Tuhan. Diakka na jauh-jauh tu ibana. Diakka na niasianna. Lobi sianna pinikiran mia mang dot inang. Patupaon ni debatado. Walaupun harus menghadapi proses nakanin. Ya sebenarnya maaf amang inang terjepit doa laki dang adong be. Tidak ada lagi keselamatan itu, tidak ada lagi. Boy disongoni nang ngulutta pakilala atta dang adong bedalan na asing. Di perekonomian yang mungkin kita hadapi sekarang. Waduh on Tuhan, anak koku naing melanjut tu perguruan tinggi, melanjut tu SMA, semua dia doon. Adonan yang sipatu pauku. Asai ujian. Masuk matu perguruan tinggi, HP dah ngadong si humisik. Persia hoa mang do inang, Tuhan akan membukakan jalan. Alai karejo tok kita teh. Unang tadok sunguna dihita namang do inang. Tuhan, pasu-pasu mananiulan di tangan namin ina. HP ulo dilapo do ibana. Pasu-pasu ni Tuhan ni. Ikon na berusaha do. Ikon na bekerja do, ikon na mangula do hita. Hobar tulomo ni roha ni debata. Hobar tu na di tonahon ni debata. Na ni hatahon ni debata. Asa di sido. Songon pareta ni debata tu si Musai. Dioloy na sida doi. Gabe debatado paluahon na sida mang do inang. Sungonido ngoluta ragam akaparsorio na mang do inang. Dang adong bejalan keluar nyoni nang padita. Dia matiap minggu itangnya ko ni nang padita umar sahid. On nama haroa hamate aku nina sa tabihita manami na nami ate. Waduh awas malum. Allah ikon pos dorohata amang dohot inang moloboy do peho margogo jala marlas ni roha di bagasan parsahiton mi. Itu adalah hagogoon ni debatadoi. Daka gogo omui. Boy horo marminggu, boy rak martangiang do yanakomu, boy mamudaya ka yanakomu dalam keadaan fisik yang terbatas. Bahkan boy doi gabe panidangion edem tuaka poparanmu nang pesongonio pukida ba hipatuduhon do hapor siaonna hipatuduhon do ringgas ni rohana na martangiang hipatuduhon do nang ngoluna hapataran ni ede na baru di Jahobah. Debatado paluaw kita mang do inang. Iko persia do hamu di siya. Palagi lansia ti mang do inang. Ngadok kamuda marumur 80 sekian. Ay amulus pardalanan muna sa 20. O tidak. Kudeng maolon dia do pihamu godong si taonon. Kudeng akka parsahiton banyak kegagalan. Balam soporsia mahita molo di luas debatahamu amang inang 100 tahun, 20 tahun naik dang persehamu. Di pangurupion ni debata, 20 tahun sudah kita lewati, 20 tahun tidak percaya. Nggak rugi hita teh. Nggak rugi hita mang do inang. Habe nggak dipatuduhon tuak kalansia. Sungod dia debata palua hok kamu amang do inang. Kamu mama potoi sude pardalanan ni ngolu rap dohot keluarga di tonga-tonga ni pariana konon di tonga-tonga ni perekonomian di tonga-tonga ni akapar karejoan. Asa ido na naing dohonon na marhite turpuki alani data ma maredde hita tu debata muliate ma Tuhan di paluas suau songonon. Muliati ma Tuhan, buya usahat, tutano parserahanon, gabi songonong ngoluku, doho paparaku, doho sudi tahe, akka keluargaku.
Maaf amang do inang ay gudeng do na julo halak batak rotu pangaratoan alani hacit ni per ngolu na dihitaan. Baroy banat untuk pangaratoan na manopang adot kehe mobil truk do kan baborong ini bana borhat atau pangibana lewat truk mangalupa ibana tu bagas ibe bertemu ni doi saha ibana tu Jakarta on berhasil mulia hati ma Tuhan data mahi tamarede amang do inang data mahi tamamuji ibana paluau kita sian hapo gosoni ibana paluau kita sian hapor suhoni tamahi tamarede doh dia ka pergumulan ya ka parkarejuata mula dong PAK na di tempaton pamareta hita manang swasta pe amang do inang di pergumulan ya ka parkarejuata di palua de bata hita nang pedang songon natahirimi jabatat tate amang do inang mampu do hita di sialai dang di baen dang di paloas ale moliate mah acugari di paloas saral tu si pitor hato do mati torina hita mah ali sehat tau sonari kanido sehat tau sonari moliate Tuhan kunikmati masa pensiun bersama anak-anakku edang sudi halak bui menikmati masa pensiun amang do inang ikolas dorohata si tua be kolas dorohana molo dapat masa purna bakti unang majua te adong do piga adong do de bahuria ada abot tiki da pensiun da ngolo pensiun iko na mule tunut tadi sahat taula hopartu aturan administrasi mulia te Tuhan sahat tau ula oke na paduahon ahadun ang idaot ta amang do inang tamahi tamar si beta-betaan marede mamuji debata ido nakin di patuduhon si Miriami molo taida di ayat 20 idungi di tiop si Miriam boru panurirangi iboto ni si Aron odap sada di bagasan tanganna jala ruar sudia kaboru-boru marudur-rudur mangihuton ibana masih tiop odap nabe jadi marede taripar masih Miriam tunasida marede mahamu tu Jehovah ay marmulia si tutudo ibana ina dia 20 sada marede mahamu marsi bete beta kita amang dohot inang manugihon akadongata mangidehon mamuji debata jalana tinujuna ahado tinujuna amang do inang dina marede songon topik ni minggu tai marede mahamu di Jehovah bernyanyilah bagi Tuhan nama marede hita alamatna tujuanna adalah Tuhan Allah dan dirita sotong marede hamu ala au malo marede asa diboto hala kau malo daun manang ala malo ibana marede suarana molhian ele-elekon daun unang mangait hasangapon tu diri ati manginang ya danggabe hasangapon tu diri danggabe mangait tu diri alai tu debatado hasangaponi puji-pujiani jala unang adong atong amang do inang ay ba sedang sermoko inang natuari inna contoh di punguan dia peon ano na ciro amuna mula udok punguan dia te ya ima day nang padita ayari minggu dang maredehamin inna bah manang buasa dang marminggo inang natuari ay dang maredehamin nang contoh dang manay tu diritai ala ni amang dohot inang edetai alamatna tutuhan debatado ala ni ahadidok di sinaking ima ala Jehovah nasun timbul ina saroha do naking kan ala Jehovah nasun timbul edehom may di bagasan ngolutta
jala puji-pujian tu debata, unang gabe patipo diri, unang gabe paburnang diri. Muliate ma amang do inang. Huida di huriat tahun, muliate. Adong do songoni amang do inang, maaf. Di huriani halakat dodang di huriat tahun. Ya, hola merjamita, lawi bana tu luar minum kopi di si. Namared de do warni amang do inang. Ini bagian dari nyanyian kita amang do inang. Ibadah tahun bagian ni edeta doon. Sikap kita di sini, di dalam gereja dan di luar gereja, itu adalah bagian nyanyian kita. Bagian edeta doon, buhado tapatu duhon sikap tai. Ale hudok nakindang adok kita songoni kan, mau liate mah. Puji Tuhan. Jala daw may siyak kita Jala na patuluhon ado na yung idaota, radi mahita mangusopon hadiriota, mangalonokon gijang ni roha. Mangasahon, gogobotohan dohot, pikiran. Kanido naking marhoda do kaparangani, simbol niya hadoy hoda mang do inang. Kekuatan, simbol niya muse, kekuasaan. Jangan. Ido na Jesus roh masuk tu Jerusalem marsihudul di atas ni halu de dodang hoda. Dang nasubuhi ba na marhuda. Ido ba na kecewa? Bangso Israeli dia do de besiasi marhalo di do ibana. Suadong dibuan ima alat perang. Tang tohon Hosianna na tokin nai salibkan dia ngain na. Aladang songon na di bagasan pikiran nai. Alay taida madisona mangdo inang. Dilonokon huwaso ni debatado. Akana mga sahon gugubotohan dohot pikiran. Marhite huwaso ni debata. Asalas odo amang dohot inang. Tapatutoru madirita. Talonok kema imanak kanin. Ya hadiriotai. Songon Yesus Kristus. Namar serep ni roha. Ditadikon ibana hasangapon nai. Mengambil rupa sebagai hamba. Mengosongkan diri na kenosis. Asa mangulu colmai. Jala ido kantateta amang dohot inang. Haluaon na pinatupan ni Jesus. Dinahehe ibadah siyan namate. Ima minggu pas kadopita. Di bagasan tingkio marhite minggu kantate. Di palua debata. Di bagasan Yesus Kristus hita. Marhite-hite hamamate. Dohot haheheon ni Yesus Kristus si alani. Marhite edeta. Roha panguluhon mahita ti amang do inang. Roha panguluhon mah. Marhite semangat. Natalehon tu akka dengata. Ya, marhite dukungan. Unang menindas. Ate. Ay boy do amang do inang. Ditongan ibagas terjadi penindasan. Ya kan? Setabi hita manami na nami. Ay molo setabi. Molo ini tani halak boy di ba mekkel. Ale molo ini tani rakya mekkel ijebu. Terus wajah angka 12 pas. Nah bo ade ate. Terjadi penindasan. Dangi. Unang terjadi penindasan. Roha panguluhom mahita ate amang do inang. Tuaka nak kotai. Tuaka keluarga ta. Tuaka na humalia kita menyemangati mereka. Dengan sikap hidup dan perbuatan kita. Itulah nyanyian yang baru bagi Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat di pasahat rohanami Tuhan. Di lasni rohanami di bagasan tikion. Di palawaso hami markantate. Mangidehon eddenay baru. Di Jahoba na suntimbuli. Di hagogoon. Pabahinan muhuasom. Di bagasan ngulu namin ang huida hami.
hujalo hami, huilala hami rasi rasa sadarion, songong panidangion ni si Miriam, rap dohot akka paropuani, maka tidakon marede ede nasida, marhite akka uning-uningan, patuduhon respon ni haporson nasida, di pabahenan ni debata, cela ido na ede na baru i, asalaus tu sido ditogi hokko hami Tuhan, mangedehon ede na baru, di namar nida manada hami, di pabahenan ni debata di bagasan ngolu nami, patuduhok kami may marhite sikap hidup, pabahenan parsaoran, di tonga-tonga ni ngolu asarap, marede mamuji pasangap ho hami, dohot akka na humalia kami, moliate ma Tuhan di saluhut nai, los di bagasan tikyon Tuhan, merlas ni roa hami, madok moliate tuho, diragamnya kabasa-basa nang cinalonnya karuas ni huriam, imah dina merayakan ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan di bagasan mingguon, tabayon maka pasu-pasu di pardongan saripeon, pasu-pasu di ngolu siganupari hahi pason songoni gajang ni umur, las songoni Tuhan tabayon munang pasu-pasu tuaka sude ruas ni huriam hobar tuaka hari kotanna halehetanna sian namet-met nama godang nama tua dia kana marsikola parbisuki tarlumobi mangadopi ucian dia kana markarejo Tuhan lehonommu dinasida ima bisuk mangulahon akka ulaon nai dohot roha manibangi akka dia napatut si ulahononna di bagasan lomo ni roham songon tanggung jawab di hadapanmu dia kana matua lam tabba bisuk ale Tuhan manugu-nugu mamudai aka sudut na poso di tonga-tonga ni ngolu siganu pari losongoni Tuhan di bagasan tikyon martangi yang hami turuas ni huriam tongon di bagasan parsahiton nyonya Jipo Sianturi Ruth Maria Asima Borsiaan Evertus Ronald Simajuntak Rodrigo BP Silalahi Sintua Insinyur MH Sihombing nyonya Nelly Frida Siagian Borlumban Tobing Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon Sahat na 70 nyonya MH Tambunan Boru Simajuntak nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian Ridwan Irianto Situmorang nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait Toni Nahal Hutapea dohot sudi nasubui nasuhugwari hami sada-sada di dia penasida dirawat di tongani bagas manang dari rumah sakit manang di luar dia Tuhan asiroham pergugoi urupi nasida laho makkamonakon ima paraloan nai jala makkatidakon ho di bagasan si taonon nai asale honommu hama malum hahisaron ni toddi asa margogo nasida Tuhan di parsahiton ni pamatangi majalo hama malum siako marhite proses pengobatan na pinatupan ni keluarga Tuhan ragam aka program dohot aka sihobasan di tonga-tonga ni huriam urupi hami pasautoni asa saluhud aka dahuhobasi hami mabay marsangap marmulia guarmu jala mabahin las rohanya karuas ni huriam tarpuji maguarmu alaniasi dohot denggan ni basam mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata marhite namarede hita sian buku ede 205 ayat sada dohot namangihut laus tapasahat mapiliata. Tuhan
nyakon ma peleata ale de bata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na moliutus hupasatami masian nani lehon mi tuhami pelian nami tuho sejalo mega be uap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asau perhasiak kami pilianon pati bulo na racaun muri tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion buhai marohanami marhite-hite tordim asalamu tadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam gergir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Gijang sai penorbadia maguarmu sero maharajaunmu sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Bagasan dame calo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho disodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala dipasaur honma damena tutudem amin. Kami saluhutna nama kobasi permingguan di pukul 7.30 pasahaton tusude ruas ni huria namangi huton permingguan di gerejaon songon inang di bagas tabe upasat hamima amang dohot inang selamat hari Minggu madihita saluhutna horas